Edwina, da ni'n ista fan hyn heno, efo carthenni o'n cwmpas. A rhyw fath o greiriau o draddodiad ydy'r rhain, neu ydyn nhw'n rhyw fath o stael diddorol? Wel, gobeithio bod nhw ddim yn cael eu ystyried yn greiriau. Gobeithio bod pobl yn tynnu nhw allan o'r erin cwbod defnyddio nhw allan ar iddo drefnu yn hytrach na cadw nhw lle oedd arfer bod carthenni ar gwlau pawb pan o'n i'n blentyn, o'n nhw ar yn gwlau ni. Erbyn hyn, ni gyd yn defnyddio dwfeis, a maen nhw bach yn drwm. Ond dwi'n meddwl dylsyn ni golli'r patrymau cynhenid yma a derbyn pethau o'r tu allan. Ddim o reidrwydd Lloegr 5 mlynedd yn ôl, neu lle arall. Ydy'r rhain yn gynhenid, achos gaethon ni rhyw fath o adfywiad yn y 60au, lle roedd nid just gorchuddion gwely a carthenni fel hyn, ond dillad, cotia, handbags, yr ategolion, ydych chi'n galw accessories, oedd y pethau mae gyd yn yr un deunydd? Oedd, a falle oedd hynny, oedd llwyddiant nhw pryd hynny yn rhan o'r ffaith bod nhw ddim yn llwyddiannus erbyn heddiw. Mae gynna i lluniau hoffus iawn o'r teulu gyda mam mewn anorak wedi wneud allan o garthen. Ac eto, dydy'r defnydd ddim yn dda ar gyfer dillad. Mae'n rhy drwchus. Neu ddim ar gyfer dillad cyfforddus. Da ni wedi dod i arfer a pethau lot fwy llac, lot fwy cyfforddus, pethau sy'n stretcho. Ac oedd dillad y 60au a'r 70au. Fel cynnal i mewn, fel taswn ni'n gorfod bod yn wlad sydd wedi cadw'n dwym a cadw mewn rwsyd. Be dwi eisiau gwneud ydy atgyfodi'r syniad bod mae'r rhain yn patrymau da, maen nhw'n edrych yn fod, ond defnyddio nhw mewn modd fwy perthnasol i heddiw. Kevin, ti'n edmygwr o draddodiad y garthen? Yndw, yn fawr iawn ar y funud. Mae gen i ryw ymgyrch bach personol yn mynd ymlaen i fyny tuag yn llif yna. Hynny yw i dechrau cadw o cyfnodi y garthen. Dwi'n meddwl bod hynna di dwad oherwydd di dechrau'n wrth fynd ambell i siop ochr Caernarfon, criceth fyna, lle mae yna rei o'r carthenni'n dod i amlwg, a maen nhw, wel, cael ei gwerthu dros glawdd offa, byth di cyfnodi, mae patrymau diflannu'n wedi gwan efo'r melinoedd yn mynd. O ran patrwm, dwi'n meddwl bod nhw yn rhywbeth diddorol iawn o ran y gwead, rhywbeth sydd ddim yn cael ei barchu digon, dwi'n meddwl, fel rhywbeth sy'n perthyn i'n etifeddiaeth ni. Falle dyma'r unig brethyn sydd gennym ni, dwi'n meddwl, sy'n goroesi traddodiad felly. So fyswn ni'n licio mewn ffordd rwan dechrau gweld y parch yn dod yn ôl iddyn nhw, lle bod pobl yn jyst i malurio nhw cyn gymaint rili. Ym ystyr bod nhw wedi cael ei malurio, bod nhw wedi cael ei defnyddio i bethau anaddas, ie? Wel, dwi'n gwybod bod gen i lot o'r rhagfarna, ond mae un yn yr allan rwan. Hynny yw, mae'n bechod mawr gen i gweld y garthen, neu'r pwysedd yma o garthen yn cael ei ddefnyddio fewn i ddillada neu'r ochr ffasiwn yn gyffredinol, cos mae wedi cael ei wneud i fwrpas yn hanesyddol bod o'i roed ar y walia, neu roed ar y llawr, neu ar y glau, neu beth bynnag. Mae yna di greu i'w bwrpas, atab gofynion felly. A dwi'n meddwl bod y busnes yna yn y 70au, falle bod o wedi chwyddo bank account trefryw neu melinedd eraill am y cyfnod byr yna. Ond mae hefyd wedi achosi problem lle bod hyd yn oed yn Lloegr, os o'ch chi sôn, neu dangos carthen Gymreig, bod na'r stigma o Welsh product, yr un delwedd rhyw fath ar tartan coman i ryw radda, yn di cael ei roi darna fo rwan. A mae hynna dwi'n meddwl yn bechod mawr de. Larry, o ti'n gallu edrych i radda o tu allan ar beth sy'n digwydd yn y byd ffasiwn Cymreig. Ydy cwmnïa a cyrff cyhoeddus yng Nghymru yn ei digon i hybu y diwydiant? Wel, o deall, mae'r WDA nawr yn y cwbl flynyddoedd diwetha. Maen nhw wedi gwneud lot o waith, dwi'n meddwl, i Gymru. Mae'r lot o'r cynllunwyr ifenc sy'n dod mas o Gymru nawr. Mae'n rhoi lot o siawns i nhw, sponsro nhw mynd i'r sioeau mawr o bethau. A mae'r cynllunwyr eu hunain yn gweud na'r peth gorau sydd wedi digwydd yn nhw wedi bod yn help mawr yn nhw. Felly, fel chi'n gweud, i'r gwlân Cymraeg, mae lot o potensial. Dwi'n unan wedi defnyddio lot o'r gwahanol gwlannau o ffatrïoedd o Gymru. Felly mae'r patrwnau hyn bach yn drwm, ond mae lot i gael sy'n lot mwy ysgafn. So mae posibiliadau yma. Mandy, ti newydd gychwyn busnes yn defnyddio gwlan a deunydd traddodiadol.
Ydy hwnna'n bwysig iawn i ti yn dy waith, yndi? Yndi, a hefyd i fynd yn ôl at be oedd Kevin yn dweud am dorri yr brethyn felly, neu'r carthion. Dwi'n meddwl mae gan ffasiwn le, nid y byd dillad, ond y byd ffasiwn le i bromotio. Tydi bob peth dydyn ni weld ar y catwalk neu beth bynnag ddim wedi cael ei wneud i wisgo, a dwi'n cymryd fel enghraifft be mae Vivian Westwood wedi wneud efo'r cwmni carpedi yn ddiweddar. A dwi'n meddwl bod yn fanno mae gen ffasiwn le i helpu i bromotio neu i Dwi'n gweld y bwynt di. Dwi'n gweld y bwynt di o lle ti'n dod efo'r ochr bod na lot o frethyna, o polstri, falle yn cael ei ddefnyddio fewn i byd ffasiwn. A ffain, mae'n atab y gofynion y byd ffasiwn ar y pryd. Ond beth sy'n digwydd i'r garthen neu'r patryma yma ydy bod o yn rhywbeth sydd wedi cael ei roed hefyd yn glwm i'r byd twristiaeth, i roi delwedd genedlaethol felly. Ac oherwydd bod wedi cael ei ddefnyddio mor drwm ar yr ochr yna, mae wedi colli hynna'n barch os lyci di, os wedi ffasiwn beth ddigwydd. Dwi'n cydweld ar ochr twristiaeth felly, ond mynd ymlaen o'r wrth yna, mae'n bosib yn y dyfodol falle mynd o'r wrth, achos mae gas gen i weld coasters neu bagiau rhywbeth. Mae o'n lladd beth a mae o'n creu delwedd crafft sydd ddim yn beth da o gwbl dwi'n meddwl i bobl ifanc cyfoes felly.